Dwi wedi dod yma am dro bach i Talsarna heddiw. O, gyda fi gyfarfod yn yr ardal. A wedyn, dwi'n gael rhyw chill-out bach wedyn bob dydd Llyn am bod fi'n gweithio ac yn brysur fel arfer ar y weekend. A be o'n i'n sylwi ar y ffordd i gwaith ddoe oedd pa mor anhygoel oedd y lliwiau ar hyn o bryd. Y lliwiau hydrefol, ac o'n i'n meddwl yn un, reit, dwi angen mynd allan i dynnu bach o luniau efo'r drôn. A, wel, Llyn Tecwyn Isaf yn fama uwch ben Talsarna. Mae jyst yn lyflu ar y funud. Mae'r coed wedi newid i lliwiau ar hedyn a falle felly. Dwi am drio efo'r drôn i weld sut hwyl gawn ni. Sbiwch bendigedig di fama. Yn y tŷ yma, tu ôl i fi fama, ges i fy magu, nes i'n byw yma tan o'n i tua 10 oed ella. Wedyn nathon ni symud i'r Ynys, felly Soar di fan hyn, maes Gwndwn. Gen i atgofion rili anwyl o fyw o fama. Oedd hwn yn gau glyb ofnadwy. Oedden ni'n dod i fan hyn i chwarae. Ac yn fanna, cae ffoes di honna dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr wneud Catrin Llywelyn ddeitha fi, os dwi'n iawn. Mae'n rhyfedd iawn bod yn ôl yn fan hyn. Dwi'n wedi bod yma ers blynyddoedd maith. Mae yna lwybr yn mynd ffordd yma drwy'r coed. Ffordd yma oedden ni'n chwarae ar bambŵs na ci. Waw, sy'n neb byth yn amlwg yn defnyddio'r llwybr yma di mwy. Rhyfedd di dod yn ôl, de. Rhyfedd iawn. So ni'n licio mynd i'r tŷ i fusnesu, ond dwi'n meddwl bod o bach yn random gnwrcio'r drysa bobl. Nathon ni symud wedyn o Talsarna i Ynys. A da chi wedi gweld fi'n rhannu llwyth o fideos a falle o Ynys dros y blynyddoedd, dwi'n siŵr. Ond fan hyn oedd yng nghartre i'n Ynys. A fan hyn fi eisiau'n byw cyn i ni symud wedyn i Bala. Lle rili braf i gael yn magu. Yn sbiwch tu. Oedd hi'n hyfryd o le i fyw efo yma. Mi o'na ysbrydion yn y tŷ yma. A dwi dal chydig bach yn ofnus wan. Ond waw, ges i gynnig prynu'r tŷ yma chydig o flynyddoedd yn ôl. Mae yna ran o'n fi yn difaru bod fi heb. Sbiwch lle braf i fyw, de. Fel plant, oedden ni jyst yn nofio, neu dens, chwarae knockdoors. Ac wrth reswm, de, dyna pam o'n i eisiau prodi'n Portmeirion. A Portmeirion dros y dŵr y Mancw. Oedd dad yn gweithio i'r Parc Cenedlaethol sy'n edrych ar ôl bywyd gwyllt a pethau. A felly gawthon ni'n dwyn i fyny
lle oedd natur yn rhywbeth oedden ni o hyd yn ymwybodol ohono fo, a drwy hynny dysgu lot o bethau am fyd natur yr ardal yma. Oeddech chi'n dod i nabod yr ardal, oeddech chi'n gallu darllen y tir pan oedd y llanw'n troi, a oedden ni'n nabod yr ardal yma i gyd fatha cefn yn llaw a dweud y gwir. A beth sy'n ddiddorol ofnadwy am rwla fel hyn ydy mae'r lle newid gymaint efo'r tymhora, a mae yna gymaint o bethau o gwmpas o yma sy'n bosib i fita, oeddech chi'n gallu pysgota, ac o bosib mae yna bob math o bethau yma. Mae yna sampire yma, maen nhw'n defnyddio heina i mewn bwydydd a ballu o'n ydyn.